So ngamanzi amdaka la isurage le. Isurage le siyanyuka apho siyakhona. So qala nani uthi nanivulele apha. Gogo niwangenisa ebuhlanti straight ke ngoku. Kalosa destin. Ngingaba katata eliwal colors like ba. Makungade kuhamba amanzi amdaka phezulu esephupheni umntaneni. Oh lidla kalikatata lo walapha yele. Nanka umnqamlezo. Wonke sizamba Nasingawayeki ke mawaseka angena afika. Yo. What in hospital? So, kafuna nihambe niye kulena yenu toilet senza lo mthangathi kaloku nabona yaqabela naphezulu ngena xesha sicawela apho loranda abantwana babona indebekana mntazana ubona ba hey amantwana bathole baphosa septic tank, mana septic tank? Yo. Igama ngubongwe Mandoyi weBcmTv News. Namhlanje silapha ke kwilali yaseNxarhone kwindawo ekuthiwa kuseSt Mary. Kwikhaya ke la kwaDelando elikufutshane ke nesikolo ekuthiwa yiMakhunga Mvalo. Sibizwe ke likhaya malunga ke nengxaki abathe bajongana nayo njengabantu abamelele nesikolo ekubonakala ukugcwala kwamanzi eyadini yabo. Amanzi ke aye abonakala ukuthi aphuma phakathi kwiyadi yesikolo kwaye ngamanzi angakho clean aphuma etoilet. Ngokwendlela ke ababona ngayo abathe bacacisa ngayo kuthiwa kugcwele isitishi esi kuflashelwa kuso zitoilet, so amanzi abonakele ephumela ngaphandle azogcwala ngaphakathi kubo eyadini. Kwaye ke lamanzi athe achaphazela indawo ezininzi apha eyadini kwaye ubuninzi beyadi bugcwele ngalamanzi kwaye ingamanzi angekho clean. Kwaye ke njengabantu abadala ababonakele into kubana bangabantu ke besintu abakholelwa kwinto zesintu baye ke bavelelwa nangutata wekhaya emathongweni ngokonyana walapha ukutsho kwakhe evela ngelithi bawayeka njani into bana amanzi ahambe phezulu kwakhe njengomuntu ongasekhoyo olele ukuthula. Zezinye ke zezinto eziyazabangela into bana ikhaya maliphakame lithatha amanyathelo ngenxa yesimo abajongene naso esiye sachaphazela nomuntu ongasekhoyo. Mama nje ngoko ke nikhalaza la lento yenzekayo, ingaba iqale nini ukwenzeka lento yenzeka apha eyadini? Iqale ngo-2014 lento yalamanzi. Lamanzi bemane estopha lamanzi. Sihlale ke komile aphinda vele lamanzi. Njengoba iminyaka ihamba aye ngoku amane astophe nje umzuzwana
aphinde ahambe. Ingxaki ke apha ikhoyo bona xa ndisiya esikolweni mna ndiyoripota le nto yalamanzi, principal ndayomthatha ndeza naye apha kuphaa kulaa ndawo inengcehlaza, kwakho ingubo esele phaa kulaa ndawo. Ndayomthatha ndabuza kuye uba ungavuya na kukokwenu apha unyathela amanzi etoyilethi uzongena ezindlini, ngoba ke kudala la manzi ndiwaripota engahoyi. Udendize ndiyomthatha nje, wathi hayi le nto uzayilandelela. Andiyekanga kumane ndisiya kuye esikolweni, athi uzayilandelela, angade ayilandelele. Kangangoba apha phambi kwepasika ndiyile kuye, wathi uzayilandelela. Ndathi ke mna ke kuzawuba yipasika ke kuzabe kukho abantu apha, sizawunyathela kulaa manzi na? Wathi hayi mama ndizayihoya. Ndathi kuye apha ekhaya phaa ngasetankini kukho islebhu phaa sesamente, yayitanki yesamente yaqhekezwa. Makacele kuceba elaa qhuba lendlela likhe laa nto liyibeke phaa ukwenzela ukuba sikwazi uhamba. Wavuma, akakayenzi namhlanje loo nto. So ke ndihleli naloo mntu njalo ke ungakhathaliyo ngeliphandle, ngoba ke kungakhathali umane uxelela into ungayihoyi. Kangangento yoba ndade ndaya kwamasipala kuthiwe mandise ileta, ndibhale ileta ndiyisesikolweni. Ileta isiwe nguceba kwamasipala. Ndabona ithuba lihamba ndingaboni nto iyenzekayo, ndaya ngokwam kamasipala ndayochaza uba apha kuthiwe uceba makazise ileta, ndizoqonda uba uyizisile na. Babuzana ke abasebenzi kwafumaniseka uba hayi akho leta yaziwayo, kodwa mandifowunele uceba. Ndathi ndiza kufowunela ndafika apha ekhaya, ingenguye ke lo uceba ukhoyo ngoku, luphumileyo. Xa ndimfowunela ndafika apha ekhaya ndibuza ileta uba uyisile na. Wathi ileta ibitheni. Ndithi mna ileta le buyinikiwe uba uyise kwamasipala, hayi akazana naleta. Okokuqala wathi kutheni sendimgabanxa ngeleta nje ndiyam-andamayina. Ndithi mna ndiku-andamaya kandikwazela athi, ngoba ndikwazi nokwazi. Sabhidana ngaloo nto leyo kwacacisela into yoba uyayidropha ifowuni uba ndithi noba ubuyile kwamasipala kodwa bumele uba uqale wazojonga le nto ibhalwe kule leta, uye phaa kamasipala iyo le uyibonile le nto. Into exela uba khange uyikhathalele kwakuqala, sohlukana kangentetho sobabini. Ndandiyeka ke ndafumanisa uba wazaphinda ayihoye. Bendizihambela ngokwami ke ngoku uhamba phaa kuprincipal, ndingasadibaniselananga nanto yaceba. Njengoba nangoku kukho umceba lukhoyo, andikhange ndiye kuye ngento afike naye inje. Ungazama ukucacisela ababukeli okanye abalaphulaphuli be-BcmTv njengoba nilale ngxaki nijongene nayo, ingaba nina njengabantu abahlala kutshani nesikolo ninexesha elingakanani nihlala apha? Ingaba nina abafika kuqala okanye sisikolo esakhiwe senikule ndawo? Njengoba uthila nam nje mna ndizalelwe apha kule ndawo, uyandibona uba ndingakanani ngoku. Azange ibeka ke nguzofikayo. Isikolo senziwe silapha ootata. Into ezobangela uba kubekho amanzi, ukuqala kwezithoyilethi zazingaflashwa, kwakumane kusizowutsalwa. Uzobakho umonakala ngosekuflashwe. Into ebangela ibeke ngokubekho le nto ikhoyo bangakwaziyo ke bona ngokuyilandelela. Njengoko amanzi ebonakala ke engekho klini ahamba apha eyadini, ingaba nina aniphethe njani? Awasiphathanga kakuhle ngoba apha kule ndlu sihleli kuyo ngoku isicamva lamanzi, iingcongcone ezilapha azinganganto. Ukhona umntana umzukulwana wam wayize eholideyini ngoku nje phayana, bona mos abantwana bayahamba nje, wagqunga ukubuso obu ngala manzi amdaka esoliwe yilaa nto imdaka phayana. So ke abasiphathanga kakuhle ke ngolo hlobo loba ke iingcongcone zona zisityathu ke mntakabawo. Tata, ndizawucela ke kuwe usicacisele njengomntu okhoyo ongutata walapha ekhayeni. Esithe ke xa sijonga nathi safumaniseka kunemijelo eyenziweyo yokubana makube kanti kuzanywa indlela yokubana kukhontroleke la manzi. Ingaba ke wena uyibona njani yonke le nto iqhubekayo ngaphakathi eyadini? Kwakudala nam ndiqonda uba ndixakene nayo le nto le. Ndizovuselelwa ngulo mntana xa efika esithi tata masihambe siyokwenza uncedo phaa esinokwazi ulenza.
ukuze senze la mijelo phaya lamanzi wawubechazela iphupha lakhe ke lento yoba uphuphe ngolu hlobo lento utata esithi utata wam esithi kutheni ndiniyeka amanzi ahambe phezu kwam ngolu hlobo ndithetha ukuthi ke yazi laa ntwana ingxamile ndabe ndiqomba nam heyi kudala nam ndixakene nento lamanzi ndisenza imijelo loo mijelo ndiphinde ndibone uba heyi hayi akuncedi nganto tu uphinde ndiwabone uba la manzi atsitsa ngathi ahamba phantsi kwalo mjelo ndiwenzileyo. Wena akukho nto ufuna ukongeza kuyo yonke le nto iqhubekayo ke ngoku njengomntu nawe osibona isimo esi kujongene naso lekhaya? Mna into endiyibonayo bubungozi bala manzi kwapha ngaphakathi esikolweni ngoba fike enze anzulu abheke ezantsi kokuqala teke kwangathi kuyabiywa ngezinto ke pha kwabiywa kubiywa ngamakhunana ndicinge ngoku abantwana kabedlala bajikela ngapha emva kwalaa ndawo basenakutshona babhubhele pha so laa nto ibibanga uba sibe nexhala ke ngoku sosinexhala ubana ke nangoku awakaphela khona nakulaa manzi pha kulaa ndawo lixhala lam ke mnibileyo ngaphezu kokuba sibanyathela xa singena apha egeyithini uba ke nam ndinguwalapha ndinkwangumfazana walapha ekhapha xa singena ngalaa geyithi kunzima funeka kwenziwa amanqwanqwa masihambe phezu kwaba lo sitshona kulaa manzi enje emdaka. Mama, akukho nto yokongeza nawe onayo kule nto yenzekayo njengomntu walapha ekhayeni? Ukungamandla endifuna ukongeza kona kukule ndawo iingcongconi ezi zona ziyasifumana azinaxesha lithini azinabusika azinahlobo azinantoni lonke ixesha zisoloko zikhona asonwabi nasebusuku senza inzame zoba sifuna amancedo wento zeengcongconi abantwana banezixhala ziingcongconi so azinaxesha lithini lonke ixesha nje zisoloko zikhona kule ndima yalamanzi ukudala wona esenza lento ayenzayo kuba kwa principal obekhona kuqala umke eyishiya lento injena kulo uprincipal ukhoyo ngoku ushiye kunjena yena waba kanti uyaphuma ke esikoleni yena kube bemele bazaphume wabe eshiya ke ngoku kunje ukongeza ke ngoku ke kule ndima yalo mntana lo mntana kuthethwa ngayo ngumzukulwana katata lo ngonyana kum osifikele kusasa uhlale edayisi wafika sexela lento baya akonwabanga yena uphuphe esithi utatomkhulu wakhe kuye kutheni nalento eyekelwa uba makanazi ahlale emanzini ngelaa hlobo ufika ngoku sengxamile ngoku ekhawuleza kanene utamkhulu uphi akasayazi noba ngoku kanene utamkhulu wabe kwapha ulapha ebuhlanti ngoba ngoku athetha nam mna ndimbona ayilapha uthi yena kuthini into yoba makayekwe ke ngoku mna mandifike apha mna mzukulwana wakhe ndizosusa laa manzi apha kwanyanzeka ngoku makathethe notatakhe baza ke nyhani ufika kwakhe bazosondela ke ngoku apha ebuhlanti besenza ke ngoku lo mjelo apha ke ngoku entla kwedlaka eli lakhe zangimonwabise kakhulu loo nto leyo bendifuna ukongeza ke kuloo ndawo. Njengoko ke ngoku la manzi ebonakala elapha ngaphakathi eyadini nathi ke sike sathi sawujonga safumaniseka into yobana akhona angathi angonavelayo aphuma ngaphantsi komhlaba ingaba la manzi khona indawo aye agqithile kuyo mhlawumbi kanwabona ephuma apha eyadini abheka ngakuyo na? Kwaye okwesibini ndizofuna manuqondo into yobana njengokubana niqonda le nto into yobana ijongene nesorage yesikolo ingaba xa izikolo zivaliwe mhlawumbi iithoyilethi zingasebenzi ikhona into eyenzeka ebonakalisa into yokubana nyhani into yokubana izikolo zivalwe la manzi awaphumi kwitanki lesikolo? Inene kunjalo la manzi aphelela apha eyadini ngoba xa zivaliwe izikolo sozibone komnile inkosi hamba nje phaa kakuhle iyacaca nje into yoba yila safe tank kokwakuphungula kwabo pha okubangela into yoba makubekho amanzi aphelela apha eyadini la manzi hayi kwenye indawo agqithela kuyo tu. Emveni koba siphuma kwikhaya lakaDelando sizongena ke esikolweni iMakhunga Mvalo sadibana ke noprincipal wesikolo oye ke uprincipal wavuma into yokubana imeko yekhaya uyayazi kwaye sesuka uyowujonga imeko yekhaya ejongene nalo kwaye ke naye sithi injongo zakhe zozokubana kuncediswane into yokubana isikolo siphumane nemeko esijongene nayo esiye sangunobangela ukubana kuchaphazeleke ikhaya lakaDelando. Naye ke uprincipal uyathembisa into yokubana kwiinzame zonke azawuzenza kodwa uzawuzama into yokubana kube kanti kuyancedakala kwelaa khaya kulungiswe la meko ijonge iseyadini ekhaya. Uprincipal ke wesikolo njengomntu ebesidibene naye akakwazi ke uzoma ekhamereni njengoko siyazi into yokubana uphantsi kwedepartment
Department of Education akanalungelo lothetha ezikamereni akukho nto kayibalekayo kodwa ke uyasebenzisana nabahlali bakwaDelando lapha eWard 26 siye ke saphuma kwikhaya lakaDelando sayodwana noprincipal wesikolo sithe ke klasi sokuprincipal sizodibana nokhansila njengomntu ke osekuhlaleni oliliso lokuhlala esizawucela ke into okubana naye azama usicacisela malunga nale ngxelo siza nayo yekhaya lakaDelando elikhalaza amalunga nomba oqhubekayo eyadinabo ngenxa yesikolo. Ndidingela kweke ceba. Mandibulise ke kubabukeli beBcmTv, ndibulise kubahlali basewa 26. Lo uthethayo ukhansila Monde Mfene apha kwa 26 eNxarhuni. Ndim kukhansila obambeleyo apha. Namhlanje ke ndifikelwa ke ngosisa apha kunye nobhuti besuka kweBcmTv besiza ke nodaba lokuba kukhona ingxaki ekhoyo enento ne-septic tank esesikolweni eMakhunga Mvalo eSt Mary's. Bendingayazi ke mna ke kodwa ke bathe besoyibeka ndawuthuka ke because bekufamba noko ifikile ofisini siyazi basawuthi na ifikile ke ngoku ke ifika nabo mna ndingayazi. Ndiyamkele ke ngoba ke into efana ukuba ibe into elungiswayo ngokukhawuleza xana into efana nale inje ilindleka lokho alinakwazi uba liphumele ebantwini noko inento eyenzayo nokuthembalisa nobomi babantu. Naw ke into ke kumandi ke eBCM sine regions in fact iclusters ezi4 then si ku-Midlands thina apha eMdantsane sifolisa anda uMdantsane kukhona ke group zika WhatsApp ezikhoyo phana that looks kuzinto ze-service delivery ngakumbi zonke izinto ze-service delivery. Naw ke immediately bathe besondixelela ngale meko mna ndayithatha ndayithumela phaa kulaa group leyana kodwa ke izawubonwa ke ngabantu phana abalungele okokuba bayijonge okokuba ilungiswa kanjani nangokukhawuleza. Ndiyakholelwa ngokuba banawo amendo okuba bayilungise ilunge kona nabo babe beyazi babe bezile abantu bekhaya bathi balukhundwe njena sure ngesele singapha kwayo ngoku ngoba mna ndiqala uyiva ngani uba uDelando kukhona uba uDelando naye ndimaziyo bekufama naye kudala ibeka into njena ndiyazi mna ndiyaqala uyiva it's news to me but ke sendiyilandele ngokwangoku ndathumela ukuba kukhundwe njena need our attention as umasipalati phaa esikolweni basincedise kwenzela uba kungabikhona nto yawuphazamisa nobomi babantu ngento edibene nelindle elingene emzini. Ndibulele ke kuceba ngokusinika ke inkcazelo kwaye ethembisa ukuthi uzawulandelela umba wekhaya lakaDelando. Ewe lona ikhaya lakaDelando litshilo ceba into okubana lo umba khange liwuzise kukhansila uba siye sanawo nathi umbuzo otshoyo uba iliso eli lokuhlala linguceba ingaba linalo ulwazi lale nto. Batshilo ke bakhange bakwazi ukhange bazofika kukhansila abakwazi nokumtyhola bathi mhlambi akakwazanga ulandelela eli daba. Batshilo ke bathe batatshanga abazama ngokhontakthana nawe kuyo yonke le nto. So ndiyavuya ke ceba nawe xa utshoyo ngungena kwethu sithi intsha le nto kuwe nabo abakutyholanga batshilo bathi abezanga kuwe kodwa ke siyabulela into okubana bazobona into obana ngomso owona mnyango oqala funeka beqale kuwo ngulona kuba ngoku awalanga ukwenza uncedo uye wangumntu okhawulezayo into obana le nto mayibe kanti iyasombululeka. Enkosi.